Hello, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, chi a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a ciˉ meh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ hk'e leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ tawˇ k'awꞈ shaˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn cawˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ awˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hk'e leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve Liꞈ hpu taw hk'e leh, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 13 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 1 te leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh g'a ve maˇ heˆ k'o, uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yawˇ hui cawˬ taˍ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha teh taˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˍ taˍ ve chaw hui lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo htawˇ kaꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon chi hk'e te k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui kaꞈ yaꞈ piˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve awˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-oˆ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ taˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve uˉ paˍ deˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ Faˍleꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ vawˆ ka taˍ leh suhˉ jeˬ chehˇ ve, hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ vawˆ ka taˍ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo htawˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-oˆ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ taˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui yehˇ chehˇ a ve maˇ oˬ ve chaw le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ teh a ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ cawˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ maˇ piˇ sheˍ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ le, Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh ngaˬ tcuhˉ ehˍ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ piˇ sheˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ shiˍ taˍ ve, shiˍ ve. Teˇ pawˆ htaˇ Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ lonˉ ve aˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi awˬ maˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e leh Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve. Teˇ nyi teˇ nyi Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ paˇ lo la leh, Yoˇsehꞈ ehˉ yawˇ geh zuhꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ nehꞈ leh g'aˇ hteꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ awˬ paˇ lo taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, chi hk'e chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te leh, hk'aw hk'e te leh ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ chi hk'e k'oˆ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ ma geh zuhꞈ law k'o kaꞈ, nawˬ shawˍ a nyi le, nawˬ dawˇ a nyi, a shu aꞈ te yaꞈ ve le. Jawˇmawˇ lonˉ aꞈ te yaꞈ leh jawˇmawˇ ma aꞈ te yaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ ehˉ shiˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve, yawˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ te maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu aꞈ heuˆ e le tehꞈ k'o, G'uiˬsha aꞈ heuˆ e ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ chaw shiˍ ve. Hk'e pa taw, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh le, G'uiˬsha leh awˬ chawˇ paˆ mvuh daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh chehˇ taˍ ve Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ piˇ laˇ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, hk'aw hk'e ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, hk'aw hk'e ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ chi hk'a dehꞈ shiˍ. Oˇ htaˇ awˬ hk'e leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ tehˬ tehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ chi hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ taˍ ve pa taw. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw te leh uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aw hk'e caw caw uˉ peunˍ gaˇ kaꞈ, uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ a hkaw-anˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˇ piˇ ve yoˬ law k'o, uˉ peunˍ maˇ hpehꞈ, uˉ peunˍ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ uˉ peunˍ g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve, G'uiˬsha piˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve kanˇ paˆ te leh uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo htawˇ kaꞈ chehˇ-oˆ ceh. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chaw yaˇ cawˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve kanˇ paˆ maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, teˇ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ cawˬ hk'e leh jeꞈ tiˍ pui lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve teˇ yanˇ, jeꞈ meuˇ htaꞈ yuˬ leh te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Jeꞈ meuˇ cawˬ teˇ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teꞈ ve co ha yawˇ awˬ hk'aw lo keu piˇ leh, G'uiˬsha chehˇ tcuh taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ piˇ-a ve k'o, G'uiˬsha chehˇ tcuh taˍ ve awˬ ti Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve, chehˇ tcuh taˍ ve, kanˇ paˆ kaꞈ piˇ taˍ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ kanˇ paˆ hk'aw lo g'a le tehꞈ k'o, G'uiˬsha piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, hk'e pa taw leh uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo htawˇ kaꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ laˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngeh chaweh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'o htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ to leh co ha ve a shaꞈ te leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ to chi awˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh na yuˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ ve co ha tiˉ k'o awˬ hk'e leh, hk'aw hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ-e k'o htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ keu taˍ laˇ ve co ha ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ g'a te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ k'ai leh, nyi g'a uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve. Awˬ lawn k'o, nyiˇ ceuˬ ve a shaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to ve a shaꞈ leh co ha ve a shaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o htawˇ kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chi leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a na yuˬ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e yuˬ law k'o le, yaꞈ nyi naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ lonˉ teˇ hpaˍ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, a naˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi hk'e te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a naˬ chi teˇ hpaˍ caˉ leh maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a shuˉ yaꞈ le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve, chaw moˍ chaw cuˇ maˇ g'a hpawnˬ daꞈ ceˇ, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ geh maˇ g'a hpawnˬ chehˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ hpawnˬ peuˬ laˬ htaˇ hpawnˬ daꞈ chehˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'aw lo le tehꞈ k'oˆ k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo te leh hpawnˬ daꞈ chehˇ ve. Bon yehˬ awˬ hk'aw awˬ moˍ awˬ cuˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ moˍ awˬ cuˇ te ve chi awˬ hk'e leh bon yehˬ awˬ hk'aw ceh taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ kaˬ le le yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ taˍ leh teˇ ti le le kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi a shuˉ yaꞈ teˇ hpaˍ chaw chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi a shuˉ yaꞈ chaw uiˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ bon taˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve maˇ heˆ sheˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Bon taˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve maˇ heˆ sheˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ bon lawˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh le, chaw uiˍ a shuˉ yaꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ cuˇ taˇ hpawnˬ hpoˆ, bon taˇ lawˬ k'oˆ piˇ a ve htaꞈ pa taw leh, g'awˬ na g'a jaˇ e leh bon kaꞈ maˇ lawˬ ve, aˉ hk'aw k'awꞈ la kaꞈ bon kaꞈ maˇ lawˬ ve le, aˉ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ bon kaꞈ maˇ lawˬ ve, aˉ hk'aw k'a iˉ chehˇ k'oˆ k'o kaꞈ na g'a jaˇ leh k'a iˉ chehˇ leh k'a iˉ zuhꞈ baˬ ve, chi teˇ yanˇ awˬ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi teˇ hpawˇ lo k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ shawˍ hpoˆ leh bon taˇ lawˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ kaꞈ kaꞈ bon taˇ lawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve aˉ hk'aw lo le teˇ ti le le nawˬ bon lawˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh bon yehˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh teˇ ti le le lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e pa taw, nawˬ gaˬ e ve teˇ ti le le leh nawˬ chehˇ taˍ ve teˇ ti le le lo G'uiˬsha geh nawˬ bon lawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ, teˇ geh maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ, teˇ geh bon maˇ g'a lawˬ ve htaꞈ pa taw leh, le, maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, co ha hpawˇ lo teˇ hk'ehꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ taˆ e cawˇ ve awˬ taˇ, teˇ hk'ehꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ ce la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ lawn k'o G'uiˬsha kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, peuˬ laˬ taˇ htaˇ law k'o nawˬ leh ngaˬ maˇ bon yehˬ awˬ hk'aw bon lawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ ceuˬ le le te ve kaꞈ shu aꞈ ceh tiˉ cuˇ chehˇ ve, shu aꞈ ceh tiˉ g'aꞈ cuˇ lehꞈ chehˇ ve. Shinˉ nyi awˬ hk'aw bon yehˬ taˆ e leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, bon lawˬ htaˇ kaꞈ shu aꞈ ceh tiˉ cuˇ aˉ ve, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh htaˇ kaꞈ shu aꞈ ceh tiˉ cuˇ ve le. Teˇ ceuˬ le te htaˇ kaꞈ shu aꞈ ceh tiˉ cuˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, saˍ laꞈ hui maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ ceh tiˉ na leh k'awꞈ la ve. Bon yehˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ tu tu mui mui te aˉ leh k'awꞈ la ve. Aˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha awˬ lawn maˇ dawˇ nyi gaˇ. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ Shu htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh shu htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ maˇ heˆ leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ awˬ to nawˬ leh ngaˬ maˉ le, liꞈ ce hk'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ leh ngaˬ maˉ awˬ to nawˬ leh ngaˬ maˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ bon lawˬ puiˉ tuˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teh a laˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ law k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, shu aꞈ ceh tiˉ cuˇ chehˇ ve, bon lawˬ ve aꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le te ve aꞈ taˍ leh le, awˬ leh meuˇ hpu taˇ keu ve aꞈ taˍ leh kaꞈ shu aꞈ ceh cuˇ chehˇ ve, shu keu a k'o hpehꞈ-oˬ, shu keu a k'o ponˬ dawˇ ve le. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ le kaꞈ shu aꞈ ceh tiˉ maˇ g'a cuˇ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ hk'aˇ shawˉ jawˬ leh a shu yawˇ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la chehˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ yehˇ chawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'awꞈ hpoˆ leh bon taˇ lawˬ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˉ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ te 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 leh bon lawˬ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ G'uiˬsha. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh teˇ geh maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ maˉ hk'a nawˬ leh ngaˬ maˉ gawˬ-e te leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi hk'e awˬ yanˇ teh a laˇ ve. Hk'e pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon maˇ g'a lawˬ ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ jaˇ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon maˇ g'a lawˬ ve htaꞈ pa taw leh nyi ma luˬ chehˇ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Le, laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh a htoꞈ ma le tehꞈ k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ chi awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve laiˉ hinˉ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw shiˍ taˍ mawˬ taˍ peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chaw nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ, nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha htaꞈ ca puiˉ tuˬ, shu aꞈ ceh tiˉ maˇ cuˇ leh nawˬ awˬ to nawˬ G'uiˬsha htaꞈ ca leh G'uiˬsha geh bon lawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ le, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ nyi leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ g'aˇ va cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ, bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ tehˬ k'o nawˬ bon lawˬ ve htaꞈ tawˍ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ naˍ nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ shiˍ le. Oˇ ve maˇ gaˬ la sheˍ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh bon lawˬ ve htaꞈ jehˇ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve co ha cawˬ hk'e leh, mvuhˇ naw leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ hawˉ lo, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ yuˬ hpaˆ laˇ ve ce, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ G'uiˬsha leh nawˬ leh ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e pa taw nawˬ na g'a awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui cawˬ hk'e leh a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve nawˬ na g'a leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ g'a cheˆ k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve co ha cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Hk'e pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ co ha teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ e tuˬ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve co ha teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ yawˇ ce la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ e tuˬ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ G'uiˬsha shawˉ laˇ chehˇ ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw le, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ. Oˇ hk'e te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ cawˇ yaw chi hk'e hpu tcuh laˇ ve. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi hk'e leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na yuˬ leh g'a te ve yoˬ. Taˇ hpawnˬ daꞈ k'oˆ laˇ lo k'o maˇ g'a hpawnˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ k'o leh, co ha ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ cawˬ sheˍ. Co ha ve a shaꞈ cawˬ k'o leh, co ha htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw miˬ kaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ nawˬ leh ngaˬ maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ lawˬ ve k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, nawˬ leh ngaˬ maˇ co ha hpawˇ lo uiˍ la kehˉ la heh la tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te laˇ chehˇ ve. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ kanˉ te laˇ chehˇ ve. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve. Hk'e pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la kaꞈ gaˬ la, nawˬ leh ngaˬ maˇ leh G'uiˬsha leh haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh yuˬ hpaˆ daꞈ maˇ g'a tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi Line awˬ hk'aw lo, Facebook awˬ hk'aw lo, WeChat awˬ hk'aw lo, YouTube awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a chehˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ve co ha maˇ g'a yawˇ k'ai tuˬ, co ha hpawˇ lo teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi g'a yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ Line awˬ hk'aw lo, Facebook awˬ hk'aw lo, YouTube awˬ hk'aw lo, WeChat awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'aꞈ hpfuhˆ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ. Oˇ hk'e htaˇ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ co ha hpawˇ lo uiˍ la kehˉ la heh la leh le, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nyi chaweh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.